ah. Oh. Oh. Ang galing ko, no? Pwede. Pwede. Ayusin mo kasi. Hop. Hop. Ko na namanin. Hop. Huwag kayong epal dyan. Huwag kayong epal, ha? Ay, ba't ako? May binibidyo ako dito. Ang kay ganda-ganda. Girl. Ara. Ulit. Naulit-ulit daw. Ulit. Pataas. Pataas. Okay. J. Yan. J. Huwag kang epal, ha? Sa akin yun. Okay. E. E. Support ka, baka agawin. Habang mo ka letter. R. Jor. Nick. Jerb na lang, jerb. Jerb. 9. 10. Ulit na naman. 19 nga, ni-replace namin ni Seb. Ikaw talaga ka. 19. Wala, may amaan. O, 1. Straight line. Curve. Straight line. 19 Yes. forever! Yun Yan lang. Thank you. Listening to my video. Bye-bye. Love you, mama. Chuk-chuk mo.